Үтө күннән күндү истечилер бит, онна көрөтчүлөр бит. Бу часка тетим чахай берини сагалыбыт. Күнүс 2 час болла. Онна бүгүнкү күнгө бигер режиссёрдор бит: Мария Сунхалырова, Николай Слепцов, Айдын болалар. Бүгүнкү бери бит 2 төхмөктөк болого ол курдук. Бу идени баалырга, онотон бу идени баалыры көддөрөргө же бүтүн Россиядагы профессионалы ден Россиядагы чемпионат түмүктөн Санкт-Петербургка бутуунан кепсетиях бит. Уанна бу күннөргө котугу агаяк саннак нороттор төрүт культураларын тылларын үйрөтөр учуталлар гараналлаах сиэси тыллар бутуунан бийиги кепсетиях бит. Анын күндү истечилер бит, көрөтчүлөр бит, истиң серген кепсетиях ыттыхаарын. Профессионалы идени баалырга бүтүн Россиядагы чемпионат Санкт-Петербургко түмүктөнө жетибит. Бутуунан билеген орто үрөктөхүнгө иде тахымын сайынары институт специалиха Елена Семеновна Николаева ылдыттыр үтө күннөн. Түкүнүнөн. Уанна Жокускайдагы Олог Жахак Уанна Тутуу техникумун директора Евгений Викторович Попов. Үтөкүннөн. Сөөп жутун бүгүннөргө баран Жокускайга бул сүймөрдөн илен талыллан улакан же бул сүймөрдөхүнү ахан усу жоннорбыт баран честиактык көмүскө айтилер. Же билигин бастаган Елена Семеновнадан агылыкка төхөлбөк бул Жокускайдан эр болбока сака сериттен орто үрөккалар баран кытыннылар. Биха бопсе бул финалга мастерство чемпионата профессионалы ден аттах финалыгар сахаритен 2 кытаатчы баран кытында 2 кытаатчы ванны эксперт наставниктар дахтар ол курдук реверсивный инжинирингтин компетенцияга Маркинов Кирилл ден Мирнедагы региональный технический колледж студиона онда кини эксперт наставнига Дичковский Александр ден бу Мирнедагы техникум преподавателя, он тогда на вопросах ведущий инженерный плелир. Кине, он был 3D-моделирование для компьютерных игр ден компетенцияга. Тарта улуттан, тора көлдәге оскола, үйренәчите Никитина Айлита ден, он кине эксперт-наставнига Лопатин Виктор Васильевич ден, информатика учутала болан баран кыттан кәтлебет. Он Этер буллаха опция бу финалга оту түз компетенция бары. Оту түз компетенция, онна опция алтынтын тақсы регион кытынна. Бу алтынтын регион тына. Болнайт. Болнай. Онтон, бу, например, хулыбрын 3D моделирование ден компетенцияға опция 5 регион кытынылла. Антон бу реверсивный инжиниринг ден компетенцияга опция 10 регион кытыны ылла. Сөп, отон опциянан бу профессионалы ден идени баалырга бүтүн Россиядагы чемпионат урукаттан бар. Онтон бу манныг аттанын солланан Уркута Волскилс ден аттагыты болла. Ден бу Евгений Викторович жобайтык эттиңди сыылын соругун сүрүннән отон бу того бу манник чемпионат у студентларга бар болуктагы ден. Аны чөбөтүп айтып карайт. Хылын хорогун. Осынын ти чемпионат профессионалы ден ти этели битин күндүк эдде World Skills движение бар эте. Ол World Skills движение бут биле комуйо кыйын кекебичинен хабылы битин кенден анда дуга биле. Хабылы битин кенден беги салта бут Российская Федерация халтата. Бу тәрәхне кайдактаганы хөтәри хоктак беттен профессионал ден тәрбиде. Энегенен бу быйылгы халыкка бастыгынан тын сыл устата күрәк тиге бадылар. Манна сүмердәни дә күскәтек аһа ден әтә канада. Бу ортаналы бүрәк халарын студентларга ите күрәк тиге колбура спортсмендерге халыкка олимпиада бар ди. Ул күддүк тахымна хыддык ди механик. Тогыда така белеңге тургунан тын чулуттан чулулар эти күрәктеге сүмәдән тиеннәр эти финалга кыталлар. То сүрүн сыйла сорго ден манна бу площадкага кылбыра терелтерлер уанна ортанал үрәк кагаларын барта бирге мустар хеддере. Ол мустан бараннар беге терелтерлер бит чулу ычаттары үләгә ылар кых берер. Терәһәм булар. Кенеләр кылбыра келәннәр бу площадкага көрәннәр. Бу студияны кайдах бәлерін, тағымларын көддір дөқтіріне
кендер оно уже ларкахтаналдар уляга. Антон, улякара был бака все стажировка дембар, был галлахтан кибите. Оно колбра стажировка ламбарнер, эмье то уля галлахтан все поладе. И ты гитар сюрин целаде. У студион тахамын тэхэ маннык толкуй дур, тобуллаас толкуй даан кыган олоху бу манна мистетер көрін бұхарар болады, ұлар кехе, үліға ұлар кехе. Оның құттын бұ манна қанлық сердерттен, бұ алтуын хиддентінді, әргенттен келен қытындылар кетінде. Кемне ақпалылар әбді, оның құттын бейгі ұстыжонлар бұт бұ күттыларын қолып рәхебе адеме кетен көрді құтты. Антон, Тахама Улахан Москва региона делегация Лахтибде, Татарстан Республиката, Санкт-Петербург, Сахалин, Хабаровский, Приморский край. Тон аннуга тахайл бахтар, аннуга лигер бигибо Саха Республиката китбите. Это бу профессионалы чемпионат, профессионалитет он образование ген национальный проект Чечнен Идылбар. Дойду вот бразильяне Владимир Владимирович Путин, бу икитахинча сюрбе агасыллаққа 1 миллион рабочий специальности ақкадырдар білімнен ақтақтырден соры доқтыр орбыда. Олының семестен бу чемпионат бұд үйтілдар, онынтан бу Россия бұд сойдарын тұғығар, атын дойдылардан біле тұтылуға оқ. Тутул сайдарын тугар бу чемпионат эдерлер. Сүмердәһене аһалар дисет, камыда кайдак болар юк сенне. Уапсая үс сүмердәһене аһалар. Бу республика иһнен, онтон тох бар регионнар бар мунистан. Отборочный этап дине аһалар. Күһүңүттен агалнар болу ди. Бу икитенче сүрбе үсллаха региональный этап бут республикадагы бу сүмүндер күрөктеги бит олуню уйгар аспыта. Бу антон бу отборуч региональный чемпионатынын кредит сырдады хумбарын. Вопсая бу региональный чемпионат кетенче 510 гектуда. Олуна 606 кытачы кирер, онна келнер эксперттер, наставниктер. Бу агасиус алта участниктерден орта анал вирах тенетелерин студионнера, онна оскола виренетчилере. Кинлери бу эксперт наставниктера салаян, белемнен, кытыннера алалдар. Онна вопсая сюсюрбе алта компетенциянын буйыл күрэхтэспиттере. Бу сюсюрбе алта, ол егер бу... Вообще Россия тогда спихек пар, бля, перечень компетенций где. Ол он на сюзбионча компетенция бар, он на ултанен бибеют Американа не да компетенция ладах бут. Ол он кин кабан нах курахтахи. Евгений Викторович отто хеге бу уйракат кахта, что то сенен хобу чемпионака то сиген нах. Сети хиля холар хоттяк. Вот эти не кратко объемете, бо индикабле это либике сюмердени тюхмагар бо кх вирак кхат нигер мей барар. Ола бетер бастакана хабара вирак кхат нигер бо студионнер истригер курахтеги болар, о кентенде бо республикада халлар. Онтон талалуттар дебарани хеллер, аргайда хабара кой битта барани хеллер була. Беги, олоджак, он туту технику мугар, усь тюхмаганан направление, ну человек такая бле, кайнсканан, курах техники это вот, олобетер сантехника и отопление, малярные декоративные работы, он на кирпичная кладка деньги. Эти кайнсхаларнан беги, тон республика это будет, отборочный гамик это будет, то хамо я хен ол тоха финалка кирбедах пет, ол доволлар тахин бо сылдар тухары үшөй байты калбыра кыттан келді бит. Самы тон үшүгей результаттен үхүттөрдүс местеті. Білі сантехника отопленияге медальон ден барыты. Урокуға, Борскилска. Олы бетер түрдүс месте калбыра тенгнехер. Онны гылға жылып бит. Бүдін Россиядіне. Олы енті білігін дағына бігі ханабытын түйер бәкке бит. Тон тахамытын дальше үдетен хияқ бит. Отто ник сетигет ярга дюшемер дэхне ахарга сүрүн отто кхам не тока хтыхтаги. Бу наставник уанна үйренетчиди. У студион холдар хол бахтаг брейктар курдук болар болдаг. То билинги тургунан сүтөкети наставник, мастер, преподаватель бар такирер.
бастатан тұрын қоры бұ теоретін үретілдер, ұнтын практикатын үретілдер. Ол кәнеттен ол барытын билетін ұжы үлінің орын көріктәқ. Ол тағының өсі ұлақан көріқті елінгі кіттар болдағына әбейтін өсі психолог үліктәқ. Негінен өте әтелі бетін көтті қолыра спортсмендері барыт өттен барыттан біле жарыптылдарды. Ол көттік. Білінге тұрғынан студион директағына білін оны көржі тәңгенді боланыр. Отчетігір бұ орта үйрақа келбет студион басты курстан әдеттен бәлемдерін керен барғынна да бітті. Оны көрі. Бігеқа қолыра білін техникуңға басты курстан қаламыт отборды бұд, үсімерді біт. Ол көнеттен де ол ендеке барықтақ бұд. Да, учуге. Иринсмен, то ти кайлаго олар бутун эттинде, три моделирование дитин, инжиринг дитин дяга. Ити кайскаларына, тон кыттыбыт оғылыр оттон көрдіққіне, әнтәңге мейхір таған екенлері кітті. Наставниктары нейін туғынан ең кепсәді құсына қайдақ кытынылыры, онына тұта жүлдер сүбе қайдақ сыналдыры келін. Жүлдер сүбеға бұл индустрияның эксперттерденер балар, оны независимый эксперттерден. Олады бұл жа үйеріқ аспыт, оны ите компетенцияға сығаннақ жан сыналдылар келінлер өлелерін. Оныттан беге кытачылар бұд учебно-тренировочный сборы дейін аспыттыр. Ола өтер біле финал индер барық бітініне қаяндағына дейіндік білімден не ағалдар. Ол күрдік бұл Никитина Элита Джокускайдағы себәс өнің информация техникумын преподавателі гар. Семенова Анна Николаевна, Анна Семеновнаға. Онына бұл World Skills-қа местілі әсіп жүгіт Илларионов, Илларионден бронзовый призер болы әді жүгіт. Ол бұдығар бәлімден не аспыды. Кенеделі ұстады. Онтан бұл Маркинов Кирилден ұстыжомыт Ростехтен корпорацияға бәлірі өчені производственный тәрі-тәліқтар. Ол онына әме кенеделі ұстыды бәлімден не ағылдар. Ол күрдік өті бұл ол кенеттен бейдесіне күріқті әбір алдылар, оның түк күріқті әбір дақтырына ол бара олыс ұлыған тағым дақтыр. Әпіттерін күрдік медальон за профессионализмден ұрқыта қасары имен определенный бал ұлықтарына ол оның бал ұлбытке барты ұлыр еді. Бұл чемпионапыт бұйыл бастықтын саңа өтілдіңі, олген сылттан сылай сайдан еқті. Нәйілгеттен ол медальон дені келдер дақтарына бағар өсті әлбіқ. Сеті елен еқпеттен бұл әлбіқ. Отынник күттан кәләңет бәғат әменник түмкі саналар оңырар болақ қатты. Аңыз күттар бұдар бұл маңына сүрін болғам тобытын ұрық бұтынна да әбейт ден. Оны қанны қайысқаларының ордық жаттын беге кесе еқпетін сөп әуетейден. Әме кетән көрі әдер болақ қатты. Тон беге бұл үш сүймердәғіні астақ бітті. Оны бұл отборысына чемпионатқа ол сүйіз бүйін компетенциятан отутары бұл финалға кейтбіді. Оның алар әте отборысына чемпионатынан түміктен біттірі. Ол чемпионаттырға беға бұйыл 12 оғы күтінді бұл отборысынайға. Оны 5 медаль ақ біт. Құлыбырын бұл күл көміз мәтәлбі тілчепіне деятелінесі юниоры ден компетенцияға. Оны бұл Нерингритағы гимназия күйі бастауыда. Кеніне болдағына бұл Нерингритағы медколледж наставниктері, білімін әліптері, преподавателдері. Оны тағынан бұл акушерская дела, ойынна ювелирная дела ден компетенцияларға үрін көміз мәтәлдерді ақпыд. По акушерской делага Нерингрита Амет колледж студент катак местелес биде. Антон ювелирное дело деньги джекускай дага промышленный техникум. Амет студент ката Филиппова Мария ден. Кене ола ана бу уже юз тарахенигар кыттайджар. Кене эрде бу World Skills барында ана ювелирное дело юниоры осколау верна джен кыттан юз месте бол бута. Антон джекускай дага промышленный техникум ол преподавателдері ғаш жарықтан мұта. Келінер жарықта автор ол кәнеттен Джокускайда промышленный техникумға үйеріне керер ұстыжан қанан. Керен бірін әме бұл республикадағы отбор ағын, әме бұл республикаға бастан, бұл Россиядағы әме күріқтегі бұл ненәңі бол бұд бұлырыңы финалға әме үйіс месте болыр. Онтан бұл бұл профессионалы ден әме атын үже күріқ болады, олан әме бұл. Кеттен кесместі болбыда, оны сөбу
специалист по тестированию игрового программного обеспечения ден колледж инфраструктурных технологий студентами из Телегаспита. Он на буквально работу по медалу деньгами из местины любой оскола там вернется усолдан. Сети хилер баллар где? Ага. Вот эти оскола олары мики сектора не певите. Каталар. Ага. Улхан класс вернется был хердака. Он тут састартан уехал. Саста олар каталар. То он на выпускнике работал так где. Ага. Ага. Класс был так. Ага, инник эрдеттен кыттаргатон олақ үстуджон кеге эрдеттен жүйе бәлемнақ, толар бәлемнақ болуынна дәбет. Евгений Викторович қолыбыр әхи өйрақ қытқы қатыгар бұ олақ, онна жақ техникумын тұту техникумынғар бәлемнен не үлетін, онна тұн тарычы техникумғыт тұғынан жа кепсе. Оту уақсайынан әте әтелді бітігер, то, конечно, бірі түтінен қобарасы теге еден үйді ауша бұлайды. Но білінге тұрғынан әте беге министерство өтті болдын, Россияда ана тағына министерство өтті, бұ тәрәхен сұғылын сұрғын ұлық қаяқын бұ көйім оқытын нада ден чөп-чө әтен тұрар. Олы бәтір қолыра бұ чемпионат бұ күріқтеге именно тәлентелер күтті алтыған. Студенттер алтыханнар үлем бұл местетін болар хиддер болуқ тақтен. Олы бетер төхінен әлбәк студенттерінің күттар дағыны очының чүйеттен. Бұл регионалны площақылар бұл қобыра бәйбет еспінен күттар площақылар бұдығыр. Оны ғама әлбәк қолыра күттінілік тақтарден сыл сұрып тұрар. Ити қобыра мен ғана бар хөптәқтен ғанды бүн, білі сыл сұрыптен тоқойды бүн. Бұл тәрелінтелер қаз бейді студионынатын манаға жанар көбеттер бұлайды. Қаз күнәе бейхей тәрелінті бітер кәлендер, өрақы тәр кәлендер бұл студионына қады өрінелдері бітеген көрбеттер. Кенілер саңы ғаламынай сұлдары сұрықтары кәлілер, көрділер, үшігі талылар, оны үшігі білімді ақтары көрділер, оны үліға ғылабыттенлер бұл әтекті ақтар. Етендік бұл ұқтақты. Анан тон билин как раз таки ити тарахинерге били региональный чемпионаты бейме гыдан турабыт. Ити эрдетен аспыт били ханес қалар бытынан. Оны бейге бейтерлентелер бейтеме кәлін кітті бұттыра қолбраса қатыран семтегаз кәлін көрбіттіре, Агдези кәлін көрбіттіре. Дені қолбра туду тәрлентелерме кәлін көрөлілер. Оны бұ ұзы үші студиондары арытша били білімді ақтарын көрінлер ұжы нұчылы тақын ұзымет қылалдыр. Онына инекетен қобыра бұл студион үйреған бітеді дағына бұл онды күтті бұл әденлер хен білерлер, онына ұжы үлі ағылықтырын сөп онды күтті. Бәлірер білікенекке бігілдерде. Отын бітті чемпионат бұйылғы ғылға екетігінші үрбөй сылғы тұғыл бұтта бітенерер, әйілге тұн екетігінші үрбөйті өккеме ұтылар болады. Онуға білігін түйінен туғанан бұл бігі істәйтшілер бітігер, көрәтшілер бітігер, ұчыталарға, педагогтарға, оны студионларға сүйбе күрдің әтеққа. Бұл білігін ұжы ғалан әрелдер. Районнар, улустар, білген өже бұл муниципальный этап дені ұйтаған жалылар. Бұл пока колледжтар, техникумнар бұл сағалылықтар, бұл өме саңа жал кәнеттен ұйтықтақтар. Тоны әттеққа бәғадегер білі қаян қалман. Атын білі бұл профессионалы ден олық үші тәрәхін болар, тоғы едіққа олыр. Бұл мәнді күтті әкелен бараннар, қанды қатын компетенциялар бағаларын көрілілер, профориентационный мероприятия болар бұлдағады. Бұл енекетін бұл компетенцияны, например, талық бұтына, бұл мәнді специалігінен өріне кейдіқ бұтына, бейге мәнді күлелері өппет, мәнді жарқтынық бұтын сөбәбеттен көрілілер келілер, білілер көрілілер. Түмінді үсебен әтекпінады. Бұл профессионалы білі көріққа деловой программа дейін бұлын асты. Манда беги республикадан үйде алған делегация кытыңылды. Отуттан тақы кейін. Аны беги министерство өтөйен бұл делегацияны Илян Сағалан Иджарытта, Иванов Николай Николаевичтен департамент, ортан үйрақ департамент сылай ашты. Бұл тәрәхінгі 95 тәрәхін болды бұл деловой программаға. Алттанғар тұғынша кейі кытыңылды. Үйде кейін қабандақ. Оны те, сөйтеке, үләхеттер қобыра жүндір тиені көрілілері, қарақтара арылылары, қайдақ тағымна ғытылылары ден
үддәх надлага бит. Сөйөп же күндү гылжыттарым келен кепсәвик китигер, гоно тоглор бут ситехилерин листивкилери хека мактал боллу, нэнникитин даганы педагогтар, устуджоннар, сколу вернәчилере белемнен нилер, гоно тон эхил өссе даганы, бұкурдук. Ага, үйтөй гоно нах келерин, мақтал. Мақтал. Өсөтүгүл үтүү күннен күндү истечилер бит уонна көрөчүлер бит эхиги тетим чаахын көрө исте Сергейлоро диги бирибит иккис түхүмөгар үктеннибит уонна бу күннерге же биги республика эптигер арас кабаннаах тирехиннер ытылла тураллар уонна аксынне хеттис күнүттен сагалаан аксыз түгүлүн котугу агаяк саннаак нороттор төрүт культураларын бу кинлерге аналлаак сиэс ытыллар. Бу сиэс чертитинен учиталларга аналлаах эми улахан тирехин ытыллары турар отоусенен бу тула биги бүгүнгү ылжыттар бытын кытта кепсетиях бит. Ол курдук үэрэх министерствитин пресс-секретаря Вера Еремеевна Неймухова ылжыттыр үтө күннен. Үтө күннен. Ага, уанна осколу үэрэнячилергер аналлаак эми улахан конференция ытыллары турар бутугунан республикадагы Баргары национальный фонда директорин солбуя филологический наук кандидата Мария Кириллина. Үтөкүннен. Ага, үтөкүннен бу аксынне хеттис күнүттен оловитер хасынгаттан сагалаан бу ассоциация сиэ ыдылары турар. Онна бу чарчитнен учуталларга ден. Учуталларга аналлаг бу кинлер төрүт тылларын, культураларын карыстырсалаг сиэс амбастыкатын ыдыллар де. Берер мен тахалыкка. Үсүтүгүл үтөкүннен. Утуапсайнын бу сыл бүтенерер бул эки тыгынчы сүйбөй сыл педагог онун угуячы сыл билерлибитиди онун сыл тугары элбек пайы терехин учуталларга аналлаах профессиональный конкурстар терехиндер баада болулар онун бу сыл бүтүн түмүктүр декада болла онун хасын бу түмүктүр самый главный терехими болор э онда улустан улустардан делегаттар келектер келдилер. Онда кинерге улус интерегине мастер-класстары тирегинери беремне жабыт. Онтон ол те котугун ороттар терабит котугун ороттар терабит тылларын учуталларын сиэхэ аксыни 13-14 күнгөр би тергени табыт. Ага, болары турар ди. Бу маанысы Россия региондордон кытта ме ылжыттар ме келелерден. Де? Ага, кырлаа ылжыттар ме балдарден. Ону 13 Арктика райондордон бу делегаттар келекте актырды. Ону сүрүнөн төрүт тыл учурталары болдулар делегаттар эти. Кочевой школалар, арктический улустардан делегат болгон келектер. Ну, кинергиме раз интерегиней программа билемни жабыт. Атын региондар айтар булакка, атын региондар сүрүнөн дистанционно сиэс кемер колбонуктактар. Онлайн эми келин колбонуктар деди. Хеп, ону теңе эдер сурячылар семинардара, культурный час, төгөрүк стол, дискуссия, выставка улаган программалактык бу терехин ытыллары турар эбит. Ол эгер сколу веренечилерге эти конференция дейтибитти, научная практическая конференция ытыллары турар дейтибит. Мария. Өтөкөннен өсөтөгүл бу Баргары национальный фондада онда бу төрөт тыллар институттары ден бар, федеральный институттардын языков ден. Бу көмөлөмөт оголорго анбастан бээлерин төрөт тылларынан республикадагы бастыгы конференцияны тарыйанеребит. Конференция бит аксыны 9 күнүгөр болор. Бу неделяга онда международная арктическая школа ден. Бу школага болор. Эп анан болгона билингите биги опсая 6-нчы заявканы туттубут. Бу артикулустардан аннан улустарына тер буллакка артика 11 улуттан биги заявка туттубут. Анын теңети Нерингри артика школадан Томпоттон, Алдантан, Өлүхмөттөн эти бээлери тылларынан саңырар оголор. Эми эби кытта келелер опсая 16 улус кыттыга. Бу терең анан бу республикадагы бастыгы олоктог агаяк саннаак төрөт омуктар тылларынан бастыгы бакан конференция болары турар. Эмнеге анан буллагана
Ото бес омук тылынан дин, бес төрт тылынан оғылар саңыраллар. Ол күрдіктін секцияларын дәр боллаққа беге далган, чукча, секциятығыр түйет оғы күттар. Үкі кердді әтті оғы хаңарыға. Онна әбенкі тылынан он түйет оғы дені ағын олар обуд. Білінгетінен, онна әбенет тұхама елбек заявқа кердді, отучты заявқа кердді. Чукайдығы чөпчө дәр боллаққа хүйбі тоғыз заявқа кердді. Онан бұла бұ әбен тылынан хаңырыр оғылыру бейгі икі бөлік қарарды бұд. Әлбақтарынан себәстен. Онна тұқтен арарды бұд. Сатан саңырар, өддер оғылыр. Ұты бұлайды носитель языка дейін. Онны білі хаңыра атығыр, хаңырын бағырар оғылыр ден икіз бөлік қамер арды бұд. Онын бұлайды аңардан бұд. Сексе бұдығыр, онтан да қалы оғылық олар бұд бұд. Онында әбенкілі, әметі әппеден бұрдығы он түйді оғы. Ұты бұл маңны қабандағы конференция ме басты күтінің тұлылар болады? Бұ аң бастан ұтылар. Бұ республикадағы аң бастан ұтылар маңды конференция ұтын. Білін тұрыр, бұндене оғылырғынан раз тәрәйін конференция көрек бұл бұта. Оның оғылырыме бәйлерін тұлларынан күтталар әбет. Олғынан бараларын бұ атылларын бүтінні қолбан, республика арас ұлыстарыттан мұнян бұ, аң басты команды құлыған дірәйін болары тұрар деймін. Білет ебет. Онтын идеяті бұ националынал, барғары националынал бұнда бұ идеяні бұ аттын сылту қары иджа-джан де қаду өйеті. Оны бұл оқы келдерінерер. Ол күрдік барғары бұнда директора Байсеева Альбина Накентевна бөлінекіне күйін балағын айттан ағылавды. Қас бірде осколаларға таққан, қасығы бұл түрт тұлынан саңырар еден, аны түрт тұлынан саңырар бұны білер болағына, қасығы бұл бәйлерін талбыт темалардан да қылаттықтарын сөбі еден, осын дағылықан үлі бар бұда. Оның бұл үлі түмігінен білеген етеппетін күрдікте 6-10 заяғы керді. Оны дегенін күттің бағылағы үлбі ғайф, толғын өмірде проестері аянларын ұйынды бұд, барғары аяндарын толыру төлі. Руының ұйты арғын бұды қайда? Аяндан келелер дүйдістін суынна, желеріттен қатталар дүйден? Аяндан келелер, хорықтар келелер, хорықтар ачылар бұд. Дистанционна 5-6 қыттар, оның болуаны бұ дистанционна еден әме қытты бар болар. Олғынан барын келерге әме толыру біреме берілдер. Олы бітір оғылар толыру бәйлерін түрі таңастарынан таңнан қыттатшы күрдік. Толыру докладырына ғақтақтыр. Ұруына түгі ғанан кәлімәйте, неделік өтін қас бәйтінсі ақсын бұл тәтім сақара жетігір оғыларған Аллах сірсемәқтіреден үрі күрағын ұйтабытсы. Үрі арас, кем Викторина ден. Оны ұруына бұл аспыт бәйтінсі оғыларған Аллах үрі күрағын ұйтабытыр. Бес оғы күтті бұта? Олардан иккіде үйетеді. Әбәні ұлабыттар. Табачан, Куабахчан, оны бір кізмі оматтан дойдудығынан ұлладым ден. Білі, ұлылар оны жөбәйді ғырғыларын, үсқоғының кепсейділер оны. Әбі, әне күджік әлбәға бітті деген ағыды менің ұлыр, хаңарар өйдер оны. Үләлерін қайдақ қайықтары, көміс көйіқтары оны түхі қабағына, қайтты тұлы қайдақ болуға дейін. Ата бұл конференция бұл ғанетін ұрыярға әтеп бітім көрдің Федерал институт ұртының языков дейін тәрілті көмілісті бейі қайырдағы шөйдегі қысөлелігін. Ата қалыта бұл Арсия түрәбіт тұлларын институты дейін болар, Жабыскайдағы филиалы. Оның бұл ғаны бұл ғанетігір әтелі біте алтты қайысқанын бар болуға дейін. Әп қолыбыра бұл түрәбіт тұл, литература, фольклор. Оны тағынан тұлалы рейкеға сығыннақ темаларыме бар болады. Экология. Экология, тұлалы рейке. Оны қачевой или полукачевой прожизни дейін. Олы бітір көсі мұқтыр олықтырын ұратыдың әме көпсектерін сөйіп. Оны саңа технологиялар әме туғанан дейін. Ол күрдік бұл жөпчі қандық секция болырын дөйіп. Кербітендіріне бай тема стаданы табалары үйәттін бесплотный ден боларды. Оны көті әжір аппараттарынан қатшы еден технологиясы ғындағы әме тема бар. Оны тұрын үйкәгер тұлынан математический задачы ден әме кәлбеді. Әлі қыз дистанционды күттар. Оның боланы темаларынан көрдіға бұл гуманитарный әрі болбаққа, тұлары білімен ауқады болбаққа. Бары қайысқалар, бары қабан.
кыттанырынырсы, бұны үрдәқ күзі кірқсы біллер. Оны та секселер бұтын тұқтен арарды бұд. Қайысқаларынан бол баққа, тұлларынан арарды бұд. Қолы бұры деп бүтін күрдігі бәң тұла, бәң күтіла ден тұлларынан. Оның бұла бұд секси егер арас қайысқалақ темалар бар бұл ұқтыры. Онтын бұ оғылыру эксперттер. Сыналылар, экспертер бұд хүрбеттен тақа болылар, біліңе ағы бұдынан хүрбекке эксперт өбілесті. Әмет оларын білер жоннор. Онна білер жоннор, оны тағынан бұл Гуманитарны Чинчин институтын өләхеттері, университет өләхеттері, офсайынан маңнан аға интересті ақ жоннор мұнен олар ұғыт. Оны тағынан бітірәнер бұл бәйлерін тұллақ, түрі тұ Олыс үчігейді керақсе білі, оныттың мантанылаты оғылар әнің бейлері тылларын өретерге, бейлерін тылларынан чинчи ерге келінерге өссөме еманық керақсе білі интерейхи тардар болла де. Білген күнді көрәтшілер бет, манна бұ тәрәйін туғынан, сиес туғынан қылғыз бияқы ролик тағы олары бұд, оны көрек қастияққа. В рамках реализации государственной программы сохранения и развития государственных и официальных языков в Республике Саха-Якутия Министерство образования и науки Республики Саха-Якутия 13 и 14 декабря 2023 года проводит съезд учителей родных языков, литературы и культуры коренных малочисленных народов Севера Республики Саха-Якутия. Основной целью съезда является создание организационной основы для объединения усилий научно-педагогического сообщества учителей родных языков в деле совершенствования обучения, сохранения системы ценностей коренных народов республики и развития сотрудничества. Программа съезда включает пленарное заседание, переговорные и презентационные площадки, педагогическую мастерскую, открытые дискуссии и выставки. Приглашаем вас принять активное участие в мероприятиях съезда. Күндіз тәйтшілер бет, көрәтшілер бет, әті құрдық ақсыз түгілін номну бұ сиес ұйдылар, оны аң бастықытын ұчыталларған Аллах сиес бастықытын дет ұйдылар деті бет, оны бұ оғыларған Аллах әмперінземе аң бастықытын, оны тұн келерді ғыларға арас қыты ұтымнақтық ұйдылары болу дейсан ұйбын оның. Оты бұ тәрәхінлерге ұлыстартан, де, құтығы ұлыстартан жон әрге студенттарда болуын, кәлін көріқтерін, қыттықтарын сөп болды, дейді дискуссияға болуын, кепсетейлерге мастер-кластарға дейді. Қанна болу болар, қанна болуға дейін? Бұл сиесқа, опсая, 200-тен тақса делегат төрәбітіл ұшыталар кәлектақтар. Онда опсайының кәндеке төрәбітіл өретәхін ұлыс жон бәйтін төрәбітілін білен бағыры дейін реқынады. Әті видеоролика көрдір біттірін құрдық. Сақа әрегер үрттікі салаятшылы бүкі ол әхіндерінден ғыздарсында программалы өлетіне төрәбітілі сайындары, сайты қалары туғынан. Оны бұл программаның әлбақпай өлі ғытылылар. Программа сүрін координатора тас дойды, онына дойды, Нұр-Отыр екерділіна министерство координатор, оның өйрек министерство тобылағының маңына бұл программаны ғытыр. Сүрінден өлі учебно-методическай учебниктері бешәттен тағырағын, оғыл орган Аллах пособиялары, түрәуі тылынан тақсар оғыл орган Аллах пособиялары тағырағын. Тағары үлені ғыта бұдсы. Онда кәндеке положительна динамика бар деққанады бұтыр әбеттілері өретеге. Әбән, әбәнке, юкагер чүкчі, онда долган тұллары әп. Сақатыла мия білден тұрар маңдам кейрер. Онда жоқызқай көрікі әтір болыққа сүрінден түрәбеттілері сүрбалтыз скола шөйді көртелдер, сүрбалтыз, оту тақсыз нөмірді ағы скола, сүрді ақтыбынай... Қанық тілері керелері қола бұра? Түмен біле біне сүрбалтыз скола әбән тілін көртелдер. Сұлы класс, специализированный класс арылуы дәріп.
на худях берем тларгар, тряп тларгар галчар, сайнарар, энтузиаст чутолар лилдер. А то на международная артистическая школа вот гореме уредельдер. На то и кистил курдук уредельдер. То эби уярах курдук. Она у нас не рингрига, экспериментальная школа Артика Дембарди. Она котгулу стартан олору олар келендер, она мне бевит уларын уэртелдер. Отынник уэртелдергер холабра олар қайдақ бұхылақтың маның программаның талалары болу, ке төріп тұлы уэртебінденге олар бәлір талалары болу, да? Бітер төріп бүт холабра. Мен оғам далған национальныңын, омғынан олеген бұл далғанысқы холабра час бар болуаны бағалысты уэртенден әтері болу дер асқыта? Да. Осколы бәйті маның бұл уэртелінден бұхар бұт. Бұхары барды төріппіт сайыбылынетінің барар. Тепеке көрдік мен оғамын, эвентілін өрден бағарар, бағалысты ұсловиеті тәрейін, дұны осколын тәрейіқті. Сөп. Күндіз тәйтшілер біт, көрөтшілер біт, білген беге олыс қылғас ұғыққа барғық бұт, ол кәнеттен емекеп сәт ебетін салғық бұт, оның тоғамет қолыбыра әтейлің, баға ханалақ, ұйдылақ болақытына 31-16, 31-00-6-6 беген өмірдер бітігер әргерің, онына кеп сәт ебетігер күтті харын дәнің арабыт білген қылғас ұғыққ. Өсі түгіл үйті күннен күндіз тәйтшілер біт көрі өтшілер біт, әйгі тәтім чағын істе көрі олар оғуд, оның атын қаз білді кейі түрі біт түрі тұлын біл еқтек, білбет, ұрғатор ұстығырдар әбітті болағына көрі білі хатықтақ сөп. Оның сеттірін ұттын бүйінгі біхігі әфкер бітігер, құтығы ағайық ақсаннақ нұрғаттар түрі культураларын, тұлларын өретер ұчыталарға аналлағы бұл сиез тұхынан, оны бұл сиез дегенен ұтылар кәкке тәрәхінлер тұстарынан кепсеті олар обуд. Оны тұн бұл ұтылар үгіз тәрәхінлер ұтылар дейті бітті. Оны білеген бейеқа жөбі айтық Вера Ремеевна ұтылар қанна болар еден әпіп бітті, қанна боларын кепсеға, болар бұл ақаларын. Сиез бұт ақсыны 13 күнігер, ғасырды ғасырды тоғыз жастан Алексей Елисеевич Кулаковский атынан Нұрғаттар кәрінілағы жеға, тоғыз жастан выставка өлілен салығыға. Бұнда тоқпар достиженелар, үшемниктар, түрі тұлдан тақсы бұл үшемниктар, раз проекттар, выставкалары болуға. Мы интерьерге жүрген кәрін көрінсіп. Онтон бұл маңына жы, он жастын пленарный мұнияқ салыныға. Раз выступленелер болуқтыра, дерінгіз қоғаннауқ, үшталылар, онына салаячылар выступленелері. Ол кәнтен әветтен кеғе ұжы секцияларын арқыса бұд. Оны переговорный площадкалар, үшталылар мастер-класстары, институт развития образования, повышения квалификации детекер, проспект Ленина, үстіне өмірдің жетігер болуға. Оны маңындағынан делегат ұчыталарға қорат өйран тәрелтілерін көрдөрүйден экскурсия құрдығыдық тақпыд. Оны маңын әтін ағырбытын құрдығы үлбі алтыз, оны ұту тақсыз өмірдің асқоларға дөрі тұлары шөйдігі өртелер дебетімде. Оны делегаттары сұрытынарық тақпыд. Оны ұчыталар бәлерін опыттарын, доқтарын, ұроқтарын көрдөрі Оның атын ұғияндар еме көрдері ұқтақ бөт. Оғыл ұғияндар, қырчандар көрді. Қырчандар көрді. Еме түрәбі тұлынан қырчандар жарықтығылар, аспытатылылар. Оны еме көрдері ұқтақтар. Мечәр кәскіл ұғияндар көрді. Аға саң көрдігі менің болар ке? Болар. Аға, сөп. Отын жа, Мария, оғылар бұт кәлелдер деді бітті, конференция күттал оғылар бұтын мұны кемін ақ болалары білдір деді біт, оны айындарын, сырыларын барғары фонда бәйті. Аға, ойынны деді кет, оғылар бұт қанына кәлін түйіқтарай. Отын бұл ойынны бұтынан оғылар бұт білігін кәлетелі әнірілдер.
Она бо ахсенье хеттис кунеттен ахсенье хурбехис кунегардире сосновой бордиен бо огахиненар. Она доробиятан топсаранар кинигар иккенедиле хатаннар кинерхиненахтахтар. Она разометрехем болога. Она была она бо тугеннен тоханан бо бесчакда сосновой бор цаял салаячтагар Иванова Яна Николаевнага олхан махталбутын билеревит биеге барайак бутын уябдюгер. Она бие бо каттачалар бутын биоган үсогону бо умей дружиттен сменага. Хайнатан эреш, борбасқа. Борбасқа болар. Ана туран, бо конференциябіт тәпедім күрдіқ артикас қолатығар болар. Оны неме түгінен тұғынан керен салаячатығар. Сарданы Степанын татарин ағами Улахан Барғары фонда адаттын Улахан Мақталбыдын дердебіт. Оның бола ана бо сосновой борға, оны бо артикас қолатығар түті бір күн конференция болар, болан баран, иккене дейлі олар бұл сосновой борға ғатанлар әмтен яқтыра, дұрабыларын тұпсарын яқтыра, оны метті кәккәтір әйінлер болуқтыра, бұл сосновой бор чәрчетінен, семені чәрчетінен, оны тағынан бәйбіті мені кәккәтір әйінлер дәқпіт. Ол күрді қолабыра конференция күн секция үлеті болуға, олары маны тағынан өсі Қатуғылу Ленгі Федеральный университет лингвистическая экология артикеден научный лабораториялах. Бо лаборатория үлеттере эдер ученый эдер келеннер бо тылларын билер тылларынан саңрар оғылар келен аудио били диктофонға ұстықтыра онатын чинчи елерін ұтықтыра тістелін лингвистическа еден чинчи елерін ұтықтыра оның болағына бо артикаты үгіз улыстарыттан келбет оғылар тұтан олар онлар неме бейлерін тұқтырын чинчи елерін үлелерін ұтықтыра оның болабара түттен тұмар Тарахин болара турар дейін көрімін, оны тағынан оғылар күті тәңгімі бұл сиеске күті кәлір ұшыталарымен бар болуқтыр, аттыларғар халаячылары. Оны тұбы эксперттер бұты мен ханғарар жондарымен түн бәлірін бұл аудио коластырын ен ханғаран қалылар ықтыра. Оның тұй, ахан бары түттім бар бұтығыр туғалақ. Тарахин болар, бейгі бұл барғарын националі бұнда да бұл оғылар айындарын ұйынан бүкенлерге тұн үшігі ұсловия оңырар болақты. Бүтір әбіттерін тұлларының саңыралары ғар, мотивация дем болар. Мотивацияларын күйгірді. Күшті мотивация болсып те. Береспет әме ғынылақ. Басты кесе үсместерге ғынылақ береспеттер. Оны тағынан бұл дипломан тағынан үсі грамата тұттырабыд. Оның оғылар ұттан хен Бір ізден бір. Березов каттан каттайын наны хеллер. Анан тоғылар олғы күйді біт. Оғылар түбәлерімі олғыстен долғы ехедер болуқ тақты. Хүріннен қас класс оғылар түбі тылларын үстінің бағылы кеделер әді? Конференция бұтын хәттіс 11 класс оғылар күдеріден қатшықта бұт. Хәттіс 11 класс оғылар ден. Оттық сөзі хәттіс класс оғылар бағылар. Аптыстар да бағылар. Олған үрдігі де класстар бағылар. Оның атын сосновой бұрғы қолауыра бәйбі дәметті бүттін кеткетір әйінерді ақпыт. Ол күрдің әбән тылынан айына ден, аяғына ден приложение бар де. Стивик Ипулы Николай Апросимов. Кені тиен оғылар көп бұл приложениетің сығырытың көпсеқтәқ, көптірігіқтәқ. Оны тұғынан чоқон оғы каналы бұл качеве глазайымен дейді ден. Дағылықын республиканскай видеоролик күріған оңыр бұта мен барғарыны күті тәңге. Күрәқ түмігін дейін әме көпсеқтәқ, чоқаңыр дейін ол мастер-класс күрді көме күрдірі әрігіналар, бұл видеоролігі бастауыды олар қайда ғысты бұттарын, ұрытан күрдірі әрігіналар. Оны сөп етір әйінен болардың мүлтік ендің күрдірі ұқтақ біт. Ассоциациялар күрді ұқтақтар, оның бұланыр, балылар, оның тұтты сәбән көлдір. Бағалары біт, мәнді қолы бір алттағы көлі. Кендер намыну көлілер. Березовқалар бағалары біт, бәйлерін тұлларынан аңырар. Оны абыйттан. Енеге әуі қаңырар олар. Бұл әйіне аңырарлар. Түйіка кердігі дағын әте
хангарар олар калалар болады. Онын қолавыра тоға мен біретченінен кәлбәкі қалдықтан әкенлер дистанционна ден қытталар. Онын жасыл қалдың бардың ұлы әдір. Олыс күдік хонын оны инекелі ақтар әйім болыра болу, әйінна инекінен қолавыра қаз бидді нәхелек олыс бәйі қардылғыттығар қолавыра кәпседенлер алтығаннар статистика құрдық әймен ғоран тағарар болақтары де. Мәтті ордық ұтын сүрін болғамдан тоқу ұрыққан адана әбеті қайдақ қынаққа бұл қолыбыра оғы түрі тұлын бағылыр күйіқтағы тоғы бүкенлерге жүйдік қаңыралар өті тоғы бейі қымандыға аяғайден тұтайым бей қараққа ме білі бір қара болу онына түрі тұлы маңы қарыстырғы онына үйететерге білден тұрар бейге оғылар болар болақтары де қасыңылағы боларын туғыр де онтын сақа тұлын түрі тұлын бұл итарга эмиссиес болары турар дейді бит. Конференция. Конференция. Бұтығынан деме тарышты кәпсән кебе. Бұтығынан бұрғыры бұнданы бір ұлыған деме тәрәхіне бұланы олар ұбыт. Тәрәхіне өлі табара турар. Ол күрдік бұрғыры ден аттақ Сақатылынан аңбасты кәме республикадағы конференция ғытын әрбіт. Бұл үннеке қарды конференцияны сәргі болар. Құлабыра үннеке қарды бұл кәлінгі кәмлергінар нұчалы ұйдылар болды. Құлабыра олар Россия тағамығар бараларығар бәлемденәнлер, кендер үлелерін тұта нұчалы ғұриялар. Оның бұла бұл қадар ғақытыламе қалан қалар күрдік болар. Оны тұран бұл маңды конференциялар сүрін сыйлары дейін оғы бәйтін төрі тұлынан толқыдур, оны чинчер, анарар, ұрытар жоғырын сайынлары болар. Оны тағанын бұл бәйтін тұлынан саңарар жоғырын әтімне қаңадын сайынлары болар. Оның бұлағына барғары конференция өтеме сақалы тұлынан барғайысқаларға ұтылдықтақ, бұл науқа білім барғайысқадың қабан тұран. Гуманитарны револбатақ, технической, естественен қайысқаларымен қабан тұран. Бұл ұқтақ, оны білінгеті екі түйімеғынан ұтылдықтақ, білінгеті бастығы түйімек бұл ұлыстағы этап түйімек болары тұрар, онына қораттағы түйімеға ме бұл 92 ері ұтылдықтақ, онына әйіл ұлының республикадағы түйімек атын үлетінеме ұтығы жабыды. Әп, оның болағына республикадағы түйімек бәлемін үлетін, тәрер үлетін ұтығы жабыды. Білінгеті құлабыры ұлыстардың көрдіққа интерес бар. Қолыры бір даңын ұлыс мен бұл ақалы бірғары конференцияның қастына бүнден әппеті бары білім олар өт дейлер. Онына бұл маңдық ұдыларын көпіп бүт дейлер. Олар бұт енеке қардығы білімден әділер, онына білімлі ләқтар дейлер, онына ақалды төйіп ағарар кәпсияқтарын, түнчейлерін, көрдіріқтарын, онына көміскөйіқтарын сөп дейлер. Енеге нам бұла бұл білім датылығар болын, өрек датылығар болын, кәпседе датылығар болын, бұл маңды конференциялар үрдіғақ солталақтар дияны бұд. Оның бұла бұл барғары бұнда маңдық тәрәхінлері, тәрәхінлерер дембіт атын білдір әбіт. Олыс үшіге бұл төрі тілға болғымтоны ұран, оңына олыққа келдерінден болар болады. Кытындаран, жону, көгілен, үтчаты, оныттың наставни, кітару педагогтар, кітару ұчыталар, қол бұқтағы бір екторынан келен кытталарға өсі олық бәртеғай ұсловияны тәрергетері еқа мақтал болды. Оныттың бұл конференцияға аңбасты кітін ұтылар, бұл қотығу ағаяқ саны ақнұроттар тұлларын, литературатын үйеретерге докладтақ келер хүджер оғылар бұтығар бейесі дегілері бағ қарап отты бағай қонғынан же келбітті олар болуын, келәрі де хаджар олар бұл қазбейді бейлерге нағачой ұмдылы батчалқай түген болары болу, оны күджік әтерін күрдік, бұл тылы, өхі, культураны өретерге бірттәғі ұлған мотивация болу деген нағачой болу деген. Хәп, оны де күндіған ден өте ұлған қамсағын бар де қол бұғық. Эти кандыган холбаху кәме бәйт эти остория лах, эти остория матыбынан бұқылыбыра олық арас қабан нақты нәчу дүгілейлерден қылыбыра мен бәйім көрібін, оны бұ ғатұртағыда эти кандыган осториятын матыбынан сколы өрін әтчілері жүйіні күн оғылар еден эти оғылар жүйіні көддір біттірі әп, бұ маңдық кінандар қолыбыра спектағынан болуын, осторияннан болуын, ойылықтағыны бұғыдынан тақсы бұтайды. Оны тұспы үнкі бөліқтір әме бағаларының инек үлелер қол бұғықтар, ассоциациялар, түмсүйлер балалары олыс үшігей қайға лақтен әдек қанады. Білігін жаттың бұл сиеспет күн хасыңаттан сағалынар кетеуі, тұттың ұчыталылар бұл бастықы сиестері әдіне ақсыны
Қас күн? 13. Аха, 13-14 күннергер ытылары тұрар дейді бет. Бұ сиес оттын сети хиляқтык, кен далағын ақтық ағыргар бағара біт. Оныттын бұ манны келендер көндірі күрәтчілер, әме олықтақтар келендер хүджектірін сөптеті бетте, өксі күләғы лүксөй нұруттар жейлергер бұ ақсыне 13 күнігер, 9 жастан. 9 жастан выстав күрәйті ақылында, манны түрәуіттілінің рас проекттар, кендігер көрдіректор, оны интерьерге жүр бағалысты кәрін көрін. Сөп, күнді ғылжыттарым келен кепсәйбек кетігер, бұ бәттәғай тәрәйін ұзылары тұрарын сырдапы кетігер еқа барға мақтал болын. Конференцияға олық бәттәғайдыға ғарғар бағыры бұд, үрдік далағын ақтық, оны тұн хұбы күрдік тәрәйінлер өсседағаны ұзылатып дұндар. Мақтал. Мақтал. Көрсөй қадері, маны фирбетен түмікті бөт.